juga hari ini. Kami atas nama Direktorat dan mohon maaf jika gerakan atau kata-kata kami yang benar. Dan terima kasih kepada kami sekarang. Jadi dari satu sekali. Wisata Raja Pagi bersama Panglima Kota Cirebon. Terima kasih. Dari kendaraan roda 2 yang di belakang tenda untuk segera memindahkan parkirnya. Sekali lagi kepada pemilik kendaraan roda 2 yang kondisi hujan gini, teman-teman tetap standby, menunggu. Siapa tahu jam-jam 8 atau setengah 9 terang, dia akan buka jualannya. Biasanya seperti itu. Jadi tunggu sampai jam setengah 9, jam 9 ya. Terus buat pengelola sendiri gimana? Ada kerugiannya atau masih tetap gimana? Mesti nge-backup yang lain-lain? Kalau dari pengelola udah biasa kalau cuaca hujan itu pasti rugi. Pasti kita nombok untuk defisit operasional. Itu nggak bisa dihindari. Memang yang penting anggota enjoy aja lah. Kondisi hujan gini gimana jualan? Ya disyukurin aja lah, alhamdulillah ada aja. Ada? Ada, alhamdulillah. Ya tetap sih tergantung pengunjung juga sih mas. Rame nggak? Kalau kondisi jualan kayak gini sih, kondisi hujan mah emang agak turun sih. Ada aja lah. Ada aja ya? Alhamdulillah. Omsetnya turun. Alhamdulillah bang, ada aja. Ada pembeli nggak? Ada. Ada? Banyak? Banyak. Semangat, ayo bawah. jika jauh pergi, pulang pergi.